Дада, ма доккха дог долуш адам ду хьо. Цкъа а хьан мах хадалур бац суна. Со кхио гӀерташ, суна яа тӀеюха хилийта гӀерташ ахь хьегна долу къа ма дийцалур дац суна дешнашца. Дада, суьйранна хьо гӀелвелла чу веача, иштта некар деача санна даадо ахь тхуна шело а, хало а ловш даьккхина долу рицкъ. Массеран дог эца а хаьаш, хӀоранна хӀун оьшу хаьаш, ма дика адам ду-кх хьо, Дада. Нахана юкъахь лела Ӏамош, шайн меттиг ларбан Ӏамош, хьо санна дика хьехархо хир ма вац, я гина а ма вац суна. Сан хьоме Дада, хьоьх эхь хетарх, хьоьн болу безам бийцина ца яллал дукха ма веза суна хьо. АллахӀ Дала могушалла лойла хьуна.